Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sanak ambo nan di rantau, nan di kampuang, di mano pun barado, baliak di channel ambo Pondok Kito. Jan lupo di-subscribe, like, komen, dan share sabanyak-banyaknyo. Ya, di video kali ko sanak, ko ado buah, namonyo di kampuang ambo ko dua batang. Kok di sakampuang sanak apo namonyo? Silahkan tulis di kolom komentar yo sanak yo. Jadi sanak, ambo ka balakang rumah, pai mancaliak-caliak keadaan ladang, kabun. Kebetulan ambo bajumpo jo sarang labah nan sagadang tinju di batang durian. Ambo iseng nio videoan, lai ndak tagaduahnyo. Jadi untuk sanak bisuak nan nio minum madu labah, khas dari hutan Pariaman, silahkan komen di YouTube ko, bia ambo bagikan bisuak madu labahnyo, agak sasendok surang, canda sendok surang. Jadi sanak, aktivitas ambo si botak pagi ko adolah mambarasihan kebun jahe yang lah lamo tabangkalai. Mungkin dek talalu lamo ambo di rantau, jadilah basamak parak ko. Kini ko ambo pulang kampuang, ambo barasihanlah ladang sipadeh ko, atau yang biaso disabuik di urang kota-kota gadang tu, jahe kecek e lo. Kan itu lo. Jadi ambo barasihanlah gulma-gulma tu, bia rancak tagak tali batangnyo baliak, gadang buahnyo, kan gitu lo nak sanak. Lamo bana ambo mangonten pakai bahasa Indonesia tu, pakai konsep payah, rancak ambo sabuikan salansuang kan, bia mangarati sanak ambo yang di rantau. Itu. Ko abak kami ko sanak. Abak ko lah yang selalu mansupport kami mambuek konten di kampuang. Jadi untuk sanak bisuak, sudah bulan puaso ko, yo, siap rayo, ambo rancana ka mambuek konten tentang ramuan, mambuat racikan herbal, yo. Untuk ubek, sagalo macam ubek. Ambo baguru jo abak dulu. Jadi tunggu sajolah video ambo tu siap rayo ko sanak, yo. Babaliak ka si botak baliak sanak. Ko si botak lagi mambarasihan ladang jahe. Tadi ado sakileh abak sadang mambarasihan ladang lado. Jadi untuk dunsanak bisuak yang kakurang lado, nyonya-nyonyanyo di dapua, bisa ambo bagi agak saon surang untuk mambuek sambal lado tomat. Nyo lamak lo mah sanak, kalau di kampuang ko, sasamba lamak rasonyo. Bisuak ko sanak ambo agiah lado agak saon surang. Bueklah sambal lado tanak tu, lamak-lamak, gorengan bawangnyo. Untuk dunsanak nan di rantau, di Jawa, di ma, ndak ka pulang rayo bisuak, singgahlah ka pondok kito ko, mangopi wak bisuak di siko ko. Sudah tu mangopi wak, makan sambal lado wak lain, hasil dari kebun surang. Di siko ko banyak sanak, ado tomatnyo, ado bawangnyo, ado ladonyo, ado lado kutunyo, lengkap di kebun kami ko sanak. Ko nyo sanak ah. Ko batang lado yang ambo sabuikan tadi, yang dibarasihan di abak tadi. Tu ndak laweh bana doh, tapi ado lah, bisa lah untuk ka disamba bisuak. Lai ndak ka mambali lado kami lai di siko. Tu nyo sanak. Digemburannyo dek abak tanahnyo, dicangkuanyo, dibarasihannyo rumpuik-rumpuik liar yang di dakek batang tu. Sudah tu digemburkan saketek tanahnyo. Karano samalam baru siap ujan, jadi agak lunak di pangkua tanah tu. Nyo itu lo lasuah tingga di kampuang ko sanak. Ko ka untuk ka dimakan yo ndak payah doh. Ko karambia satinggi-tinggi angkang tu ah. Kok taragak nak manggulai, tu tingga ambiak se di bawahnyo, jatuah surang sanak. Banyak samalam, karano ari ujan badai, jadi banyak karambia jatuah. Sanak nan asli Sungai Garinggiang, cubolah komen iko apo namo e ko. Kok ambo yo ndak tantu di siko namo e dek ambo ko doh, soalnyo ambo sumando di siko. Kurang tahu ambo, lai disabuikan dek nyonya samalam, tapi lah lupo lo namo e. Kecek ambo ko kaki saribu, tapi kecek indak. Dek siap ujan samalam kan sanak, lah baduo-duo malakek tu ah. Tahalah namonyo kini, ndak kaki 1000 lai tu doh, kaki 2000 namonyo mah. Nyo lah duo kan, batambah kaki 1000 lai. Kan iko lo sanak. Iko lah panampakannyo sanak, panampakan kalau jahe ambo tadi tu alah barasiah dari rumput liar. Kini ko ambo siap-siap nyo pulang. Tu panampakan dari ladang lado pun lah nampak lo barasiahnyo. Kini ko ambo nyo istirahat pulang ka rumah dulu sanak. Karano kami ka puaso, kami siapan lo pabukolan untuak beko malam sanak. Oke sanak, sampai di siko dulu video ambo. Tarimo kasih lah manonton. Jan lupo di komen, like, dan subscribe. Ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.